Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onora bekkún gom asó buli acá gorí. Onorálla diyan message loiyóre házir óiyi, hás gorí UNHCR or torfóttun share goijjé dé. Foila message óilde, ziín fudún appointment sára UN or office or mazé zaiyóre jam ói táke dé asé, endilla hálot yían onora nogoríba. Honó appointment sára tuñí UNHCR or office or mazé zaiyóre tuáñttún honókkan laf óibo dé no, bolke tuáñttún aró nuksan óibo dé, tuáñr ham, tuáñr bas bára, tuáñr time, yían dase borbad óibo dé, honókkan faida no óibo. Étolla ítarar torfóttun mana gorí dedde, appointment sára onora honíkka no aibá UNHCR or office or muúntu aiyóre jam ói táke dé yar bútore, étolla ítarar torfóttun jiníc iín share gorír. Arekká jiníc ítara monot gorái dedde, endilla social media zoriya ziín fudún golot hóbor ókkol maincé share goré dé asé, UN or mazé aijja kaáddir dhoilla bodhoilla fudún maincé ókkole share goré dé asé, endilla TikTok, Facebook, YouTube estemal gorí. Endilla jiníc iínoré onora biccác zaiyóre UNHCR or office ot no aiccó, ziín sóiyi information asé iín UN or torfóttun ítarar website ar Telegram or zoriya zanai dé. Golot hóbor, information ókkol ziín social media r mazé share goré dé asé, endilla jiníc iín fúniyóre yó onora UNHCR or office or mazé no zaiba, ítarar torfóttun jiníc yíanoré zanai dé. Acá gorí onora buijjó, onora añár video share gorí diba, hás gorí zedún añára Malaysiar bútore añárar community ókkol asé, ítara hóbor yían fafán. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.